Hallo mijn mensen, goedemorgen, goedemiddag, goedenavond mijn mensen van Wakka Nanga Alasma. Nanga mi ego boe, met mij gaat het goed. Ja hoor, het gaat goed, het gaat prima, ik mag niet klagen. Maar mijn mensen, mi abwamtje waarschuwenji unusranasma baka. Surinamers, jullie moeten goed oppassen met partijen die gewoon iets op de podium gillen. Jullie moeten 100% voorzichtig zijn met dat soort type partijen. Mensen, sranasma, moest de voorzichtig naar de partij sa ebar san zomaar op podium. Dingen sani sano de realistisch bar. Sani sa yusrefile kwang kring verstansma. Kan don't denken dat je dat asandis no de realistisch de normaal mek asandis true. Ze kunnen het niet waarmaken, maar de baren gewoon voor lei die afvolg. En dat soje chic batak dat asem manipulatieve gedrag en asem loudensma, asem lei voor kiesdensma, egodoro ete in bepaalde partijen. Mijn mensen. Me arkiwa voice to de man te voor zekere meneer Riebeek. Die man is van de ABOP. Meneer Riebeek en me bekend dat ABOP op een nieuwe wet alleen staande vrouwenwet, toch? AVW. En een wet ego zo dat of was maar one accommodatie die of was maar one geniet voor money die dat je moet stemmen die ABOP. Die man heeft het zo gespeeld dat je lukt het is amandis elei. En Motego zei de meneer Riebeek elei, zo zei de Motego zei de amandis elei, zomaar een bar was aan het podium of in appgroepen, want in appgroep meer een voice die zien. Aman tak dat, die mensen, de alleenstaande moeder, de single moeder, sawan kies amonidis, moest stemmen mei 2025 die ABOP. En waar kiboeien de mensen goed luisteren. En dat Theo stemt die ABOP, dan alle moeders, ik kies 5000 SRD elke maand vanaf juni. Let dat alleen begin bij mensen. Te de politicus bar santa podium mensen Google luku actie tra politica sando de in a partij view. Mek de jep unu fu broko asani imchimoni. Vanaf juni amatak da single moeder oge begin kisa 5000 SRD DC. En alla dem chief den oge kis 1000 SRD of na sebi chiu abi na sebi dusu SRD want per kind is het 1000 SRD. Mijn mensen, binnenlandse bewoners, uno trap in de sand DC. Uno mek de smal leju moro uno daarom de taku don toch. Daarom meneer we tak domme mensen bestaan uno arki de sand dis da ujompo gon nak panya mijn mensen. Vanaf eind juni, a regering nos dong ete. A regering nos set ko ete. Snap je? Dus na dat peesje tak nou een biggie leegba. Tweede week van augustus, fossi, de man op begin de bezig voor taki nanga de soort sandati. En dan augustus, september. Ay boy. Augustus, september kan dit oktober fossi a regering vorm. 3 maanden bakken afstem mei 2025 fos a regering o de compleet voor alles mas donen post. En dan nog te alles mas don, you know man go poor money o te go bigi tek baslesen de soort baslesen dis ete. You know man go bigi poor money bigi dis ma 5000 SRD ete. 5000 SRD per vrouw en dan iedereen sa vrouw abi ook is 1000 SRD. Uno lege des mamoro jonge mijn mensen. De partijen stoppen jullie om voor mensen te liegen. U stop voor manipuleren de sociaal zwakkeren. Want milek van mina wa konsma uno kies mina de sandati. En na zo omentra konsma de sa uno kisi. Maar je hebt sociaal zwakkere mensen, dat is normaal, is geen belediging. Isabi toch? Is geen belediging temotak zodat trasma of viertak me beledigsma. Is geen belediging. Maar jij als sociaal zwakkere naar de soort sandis ook kies you.
Na de soort ladies do bang you da yo loan jump potak ayo kis 5000 say di alamung eind juni. Ano man, you know man kiseng. You know ka kis 5000 SRD en ibri wap chief you of i ap tim ching na tin dusu SRD elke maand vanaf eind juni. Mane ribek e lei. Amandis e lei en na de soort man dis e broko partij. Vice-president Marinus Bay Gambir u tak nanga meneer Ribeek u bara mandis nanga de leese ei verkondig. Mino sap of u oppo apart asan dis tru alleenstaande vrouwenwet. Mino sap of u doen tru. Want mishitak alla partij no wedu alla saniftang aan de macht nanga kong aan de macht waardoor we lei we manipuleren den smak balek zou doen altijd. Jullie moeten ophouden daarmee. Want sranas mano domoro, sranas mane sribi moro. Alas ma de wiki no de. Dus te we bang de soort ladies konta pa buku. Da asan dat etja next lagi you nanga you partij. Wees jullie transparant. U de chiso open na afolok tu. U de transparant go mit afolok. Uno waka lady afolok moro. Uno waka manipuleer de sociaal zwakkere moro in a kondre jongu. Waarom moet het zo zijn? Waarom moet het zo gaan? Stoppen jullie daarmee. Uno waka lady desma moro. We draai desma e de ondersteboven. Want kota lek wan pina wan kota mina wan pina vrouw to. Dan miere so tak mo kis 2 doe so vanaf juni. En ibiru am chief mi okis 1000 daf mi ap tim ching. Dan mo wan longo chara stem mi go pot ji abob toro na go mi go lasa stem. Wat amoni no man jiso. Yuni a regering nos don ete. A regering nos ete de man etak ete nangasma euro kodis nangana. Kan de paste oktober, november fosi a regering o vorm compleet. En ta vorm compleet you know ma asa a wet dis no man go in ete. Dus mijn mensen. Uda aywan mene Rebecca tak ook tuta. Omdat den de zeker batak Brunswijk o trong a president. Dus daarom ik de bigi voeren a wet pot a wet disi. Say dat wet ne pot no de dat bigi di desma money vanaf no de. U bigi pot a wet no de. Dat bigi di desma money vanaf no de dat desma de zeker tak dat a wet tan de au godoro ete maka te stempsa. Ma uno kom desma oko chanter desma of ko manipuleer desma of ko tegi de rommel tak dat of de wana money dis de mu stem ji abob. Uno mu se du desan dati man. Uno mu se du desan dati man. Mensen, mi wan tegi unuto, uno make mistake. So langa wa partij bigi e bar, rommel ta podium, maar 5 jaar geleden, 5 jaar ipsa, de no be bara rommel dati, maar ineens no de bar de rommel dat, uno stem di de partij dati. Na so manipuleer. Na so manipuleer mensen, u da ai, u gebruik, u kring verstaan, no mix makor, unu kis moro. Atef kors makisi no damo do moro mensen. U oppo verstaan, oppo ai. Uno long le kop kip zonder kop longo stem die zomaar partij. En dus worden in een probleem dis ete. Worden in een sa u de in no de ete. Want u nog moto in ete de trawa bige bare beloof walo soort sani go mit depotisma. Dus mijn mensen, u tek me in lobby. Dis mi wan deel nanga uno even tak dat uno mek partij kolo uno mek de kotei gu beloof uno luchtkasteel moro. Denk luku a regering dis kis uno bamino denk tak usawan de kis uno tweede lezi. En is no de alasande londu ji uno to. U mag niet voor de sansande doen maar uno go las usteng moro tap desma disi. Genoeg is genoeg. Het is mooi geweest mensen. Dons mano de moro na nun alas ma e denk fara. Isabito, luku fa de prajari de low nanga jari wa. Do mo bigite gu vanaf trajari to. Money ok money on lusu ina kondre dis wan do suku buy unu ala sort model. Ma unon frede. Ala sa de chakonji uteki. Uteki u ganit uteki ma saptak uno pot asten fu unu go lasi. Uno go las ustenta para regeren dis moro mijn mensen uno meka mistake dati. Wo de da. Uwe si saip sak ba hier binnen lante serie. Ala den jarif uno nasra na serie. Ala den doti e serie.
Zo, of hoe kan ik? Ik heb niets te verliezen. Ik ben geen Surinamer. Ook Surinamer wel, maar op papier man, maar ik heb niets te verliezen. Maar met tantak nanga uno, met taille poefuka op overstaan op uw ai. Dus u take me in lobby. Bye bye. U denkt sam tegi uno. Dan was je tak alasano gobo. Oké, mijn mensen, ga even eruit. Tot later. Ik blijf met jullie praten. Hè. Alla dite me gwa strati vanaf no moge sen wan video junu. Want me volg nieuws, me volg alla si me yere saipsa. Moge wiki u me op u ai juni, ja? Bye bye.